Hei, meic guayna ta, gaymei kalan. Meic guayna ta, Mister Poland Gangmei ruina thuanc riu e. Mi hei Assam khou Tezpur Park, Gold Park samei twn hei boating tana bammei tuang video clip akhat e. Mi hei bam mpeyna nungai simei bam e. Assam khou kummei bam gaymei nai e twmei hei mpeyna chu ni chu sang si the. Kum ke tatmei tuang khuduang chamei ta thu asei ruina kumna phang the kumna na nungai sina atuang team khatni atuang zianmei IRS kaguay, business partner kaguay ruina kaniw ni chang kuamlouna meic guayna mei nungai sina taw hei boating tu bammei kiu taw hei kumna kaguat bam tuang ti si. Mi hu khatni atuang business partner kanei dungcna bam e, khou ni adek ni khat dungcna bam e, khatni hu khang ni boat kanei hei thu hu ta kan he, kumna thei khou ni khat guangna bam e. Zaeng ramei guayna mei kabam gay kagaymei hei, hei kasung gaymei ni nai e kumna na. Karam ni karam tho meic guayna mei hei kasung gay ranmei bam khou ni. Nang ai tatna nungai kai ni a meic guayna mei. Karam ni karam khou kumna hei tuang bam zanc hei Tezpur Gold Park.